Mae un o bwyllgorau'r cynulliau cenedlaethol, y Bwyllgor Amgylchedd a Chynliadwyedd, newydd orffen ystyried ailgylchu yng Nghymru. Gofynodd y pwyllgor i bobl ysgrifennu atyn nhw, a gofynwyd i sefydliadau ac unigolion i ddod i siarad â nhw mewn cyfarfodydd yn y Senedd. Ac yn ystod yr haf, fe deithiodd Cynulliau Cenedlaethol Cymru ar hyd a lled Cymru i gael gwybod beth oedd barn bobl am ailgylchu yn ei hardal. Ac fe glywson ni gan 2,252 o bobl, a hynny'n cynnwys 2,377 o blant a phobl ifanc. Dwedodd rhai pobl wrthon ni bod yn yr arolwg bod y system ailgylchu yn hawdd i'w deall a'i dilyn. Fel bynnag, dwedodd pobl eraill wrthon ni yn yr arolwg bod i anallu i storio amrywiaeth o lychau ailgylchu y bocsys glas yma, neu'n wedig mewn fflatiau, yn ei stopio nhw rhag ailgylchu mwy o bethau. Fe dwedodd 98% o'r cyhoedd a 95% o blant y phobl ifanc a lenwodd o'i arolwg eu bod nhw'n ailgylchu yn y cartre. Ffigwr uchel iawn iawn. Mi wedi dod llawer o bobl wrthon ni yn yr arolwg y bydden nhw'n cael eu hannog i ailgylchu mwy, tasau ganddyn nhw well dealltwriaeth o fanteision ailgylchu a'r fanteision amgylcheddol. It's norm for me, and I expect for many, many members around this table now, just to to collect food waste separately, and that's because we do that, but there are some communities that still struggle with that. I think this generational issue of getting young people to do that in school now, recycling plastics and paper and otherwise, that becomes the norm. That feeds directly into the household, into the community. Well, you've had a great response in terms of your response to committee evidence from young people, as you were saying earlier. It's great that people are engaged in this process, so that's key for me. Young people will look after their communities and the globe as they move forward. Yn ein harolwg, dywedodd pobl wrthon ni eu bod yn ansicr ynghylch pa ddeunyddiau y gellid ac na ellid eu ailgylchu. A'i bod yn ansicr ynghylch yr hyn sy'n digwydd i'w gwastraff ailgylchu ar ôl iddo gael ei gasglu. Dywedodd pobl wrthon ni tasau ganddyn nhw well dealltwriaeth o'r hyn sy'n digwydd i'r deunydd sy'n cael ei ailgylchu yna bysyn nhw'n ailgylchu mwy. The connection between people and communities and the actual end product, because the most important thing that comes back to me is people are quite suspicious as to actually does not get dumped up together and whether the recycling takes place and what the benefits of it are. And it's always seemed to me that that connection between this is the end product actually of what you're doing is the weakest point in it. Mi hoffai aelodau'r Bwyllgor Amgylchedd a Chynliadwyedd, diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan ac sydd wedi cymryd amser i fynegu eu barn. Mi fydd y pwyllgor rwan yn ystyried yr hyn mae pobl wedi ddweud wrth o'n ysgrifenedig, mewn cyfarfodydd yn y Senedd ac yn yr arolwg cyn ysgrifennu adroddiad. Ac mi fydd yr adroddiad hwn yn cynnwys ar gymhellion ar gyfer pethau mae'r pwyllgor yn credu y dylai Llywodraeth Cymru i wneud am ailgylchu.